A eia nō kākou i nā pāpapa. A nui, nui nā pāpapa. ʻEā, ma, ma nā ʻaoʻao a pau. Um, nui nā pāpapa. ʻEā, no laila hauʻoli nō wau. ʻEā, a hiki nō iaʻu ke ʻai i ka lā ʻapōpō paha. Um, ʻano mākaukau kēia no ka ʻai ʻana. Ke, kēia ʻano, ʻano wīwī, na, ʻaʻole mākaukau, ʻeā, ʻaʻole mākaukau. Ka lā ʻapōpō paha, ʻeā, kēia mea nei, um, ʻeā, hiki nō ke a, a ʻohi i kēia lā, me, kēia pō paha, ʻeā, uh, ka lā ʻapōpō paha, ʻeā, uh, no laila, ʻo kekahi mea naʻe, E, e pili ana i ka pāpapa. Um, ʻaʻole loaʻa nā hua no ka manawa lōʻihi. ʻEā? Um, ʻo kēia trellis, ʻano pōkole. ʻEā? Ua hele nō e ʻehā kapuaʻi wale nō. A no laila, ke, ke wili nei au i, i nā mea a puni a hele sideways, but, yeah. ʻAʻole e lōʻihi ana ka manawa, ʻelua pule hou aku e loaʻa ana ka mea ʻai iaʻu, a laila pau paha. So, pono wau e kanu i kēia manawa ʻānō, i hiki nō ke loaʻa hou nā pāpapa iaʻu i kekahi mau pule e hiki mai ana. Yeah, so, mai, mai poina ke kanu hou ʻana, a e like me um, kaʻu mau, uh, kaʻu kama, yeah, ʻo, ʻo kēia mea kanu kaʻu kama, pau. Yeah, um, Ua waiho wau i kēia, kēia kaʻu kama, ʻeā, ʻano nui ʻo ia kēia manawa, ʻeā, akā ʻaʻole makemake ʻoe e ʻai pēlā, um, ʻaʻole ʻono, ʻeā, so ua, ua kali wau, ʻaʻole wau i ʻike iā ia, ʻeā, so ua hala ka manawa no ka ʻai ʻana, a no laila, e kali ana wau e Hoʻokahi mahina hou aku paha e hele ana a melemele a nunui, ʻeā, a ʻike ana wau i ka palaunu o ka hā, ʻeā, ʻo ia nō ka wā e mākaukau ai e ʻohi, ʻeā, a e kiʻi i nā ʻanoʻano no ke kanu hou ʻana. ʻEā, he mau ʻanoʻano kaʻu, akā, e, e mālama ana wau i kēia mau ʻanoʻano a no nā haumāna paha, a, a no kēia makahiki aʻe paha. Hiki nō? A, akā, um, ʻo kēia mea kanu, uh, kaʻu kama, ʻanoʻano, an, ʻaneʻane pau. Um, hoʻokahi paha i, i koe ma ʻaneʻi, uh, aia paha kekahi i loko, ʻaʻole paha. So, ʻaneʻane pau, ʻeā. Um, akā, ua, ua kanu wau i kekahi uh, kaʻu kama hou, ʻeā, uh, ʻaʻole wau ʻike i kekahi hua. So, oh, ʻano lōʻihi paha kēlā, cause, uh, ʻelima, ʻeono kapuaʻi paha kēia. Uh, no laila, um, ua kanu hou wau, a uh, eia nō kekahi uh, ʻōhiʻa lomi ʻōpio ke ʻai ʻia nei e kekahi mū, ʻaʻole maopopo iaʻu. Uh, ua kanu hou wau i kekahi uh, kaʻu kama hou, a me kekahi kaʻu kama hou aku ma ʻaneʻi. Yeah. So, um, e, e, ʻaneʻane e pau ana kēia mea, akā, loaʻa iaʻu ka mea hou, i hiki nō ke mau ka loaʻa ʻana iaʻu o ka mea ʻai. Hiki nō? A, no laila, eia nō kekahi ʻanoʻano o ka um, asparagus, ʻaneʻane palaunu. ʻEā, hiki paha iaʻu ke ʻohi i kēia manawa. E, e, e waiho ana wau i kēia mea i, i loko o ka hale, a no kekahi mau pule paha, a laila e, e, e kanu ana wau, e hoʻāʻo ana wau e, e kanu i kēia asparagus a me kaʻu mau ʻanoʻano ponoʻī. A eia nō kekahi mea hou. Akā, ʻaʻole wau e ʻohi i kēia manawa, e kali hou ana wau, 'cause mau nō kona ʻōmaʻomaʻo. Eia nō kekahi asparagus. Mahalo ke Akua no ka um, uluwehi ʻana o kēia mau mea kanu. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.